Regani itongeretwe ni Rigathi Gachagua ni betite na mbere kwithikira kuumania na gucindwa iti bionthe bia ubunge ni thirikari kiri ithurano binini igoro. Nibamenerete thirikari bakiuga ni iratumire inya kenda kujukia iti bionthe. Nkuruki ni batariritie ati ni kurari na uguri bwa kura, bakiuga ithurano biu bitirari bia uuma na kinya weru. Raymond Mwenda ari na nteto tariria. Kiama kia uregani na thirikari ikiti muundune nyuma yao waci iti bionthe bia kiubunge ki githurano kinini kiria kiabwithikite ntuku ya oro. Wewe Kasongo, kuja. Mimi niko area hapa na watu ya mbele. Tuoneshe wewe kivumbi sasa. Bwana, tuma mfanyikazi, wewe Kasongo kuja mwenyewe. Si Eddie alitudanganya watu ya mbele? Akiaria ora ari munini wa rais Rigathi Gachagua, ukurukira mutandao ya ukinyaniria ya Facebook, Gachagua natharikirite thirikari, akiuga thirikari ni iratumire inyangia na asikari batikirite nguo cia borisi nikenda ucenjia uuge bwa Akenya ntere cia Mbeere na Malava. Gachagua nacokete amutharikira minista Ruku, akiuga Ruku aikinyirie gitugone kia kuringira kura gia gitibiri na kwinga agenti bonthe baba barugamirite kithurano na kurugamia utari bwa kura nikenda kubanga kwiya. Gachagua narabauritie antu ba miaka kuuma 18 mwanka 35 wituria ki ituone bia kuringa kura na ukaria kura cio. Natembeya nwe naugite mbajeti yao ya ukampina ntere cia Malava irari ya ciringi milioni 5, akiuga thirikari ni iratumirite nkuruki ya milioni 100, na ndaika ya mwisho akauga thirikari ni ireejanaa bia kuria na matresi kiri aringi kura. Natembeya nongelete kuuga aringi kura ibareejawa o 500 500 bari rainine bakiringaa kura. Most alarming was the scale of voter bribery conducted openly and with impunity. Money flowed freely in an attempt to substitute the people's will with financial coercion. These practices do not reflect a confident government. They reflect a system afraid of the genuine democratic choice of the citizens of Malava. If the government must deploy such overwhelming force and financial inducements to influence a single by-election in Western, what does that mean for the credibility of future national elections? Eugene Wamalwa nwe naugite baba bamutharikire murugi giti wa gicigo bunge kia Malava Seth Panyako ico utuku na oro rukiri, Wamalwa naugite ibarari na njara ya thirikari. Raymond Mwenda, Nteto cia Weru.